Yesuusi ninke ledo noona, ninkera olamona. Horo waajjitinoonte manna, qeellenke halaalehona. Konnira galata gordu Maganira, coyisi wo'munkura. Yesuusi ninke ledo noona, ninkera olamona. Horo waajjitinoonte manna, qeellenke halaalehona. Konnira galata gordu Maganira, coyisi wo'munkura. Mootichu baxantino roduuwi, amuwi, annuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Maganu eeltoyi Maganu qaale Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxalloyi konni daninni xiinxallinanna Magano kaa'lannanke diro sa'ino yanna sayinsoommo. Tee baalate giddo Mootichu batisiyonke elto daafira su'misi maassaminoha ikko. Techono haaro hananfoommo sasu agani rosira Iziranna Nehimi maxaafa xiinxallineemmotera yaate. Layinki roso haa'neeti shinqoommohu aninna Paaster Beyyene Baraasihu yaate. Sa'u umi xiinxallonke gumulora qummi assinummo'nente gede techo xiinxallineemmohu haranchuyi Nehimi daafiraati. Qummeessa nabbambe xa'monna dawarote hedonke tittirreemmoha ikkawo. Hakka marankera albaanni Paaster Maganu addi asse kaa'lonke gede huuccatto assonke huucci'no. Huucci'no. Mootichanke annanke galatunna ayirrinyu ate Maganinkera ikko. Hinge hinge galaxxineemmo ateno higge higge kaa'lattonke daafira mereeronke nootto daafira doogo ba'anke wote doogo leellishattonke daafira qullaawu ayyaanikki mereeronke hee're coyi'raanke daafira eltokki baalate lende lende galaxxineemmohe. Ninke heeshsho urtinohu ate aanaati. Hee'neemmo heeshsho, foolleemmo fooli, galleemmo mini, inteemmo sagale, uddi'neemmo uddano, arrishsho xeenu baalu daannohu atewiinniiti. Danchurichi baalu buicho ateeti. Kunnira galaxxineemmohe. Konne baala uyittonkehu gedensaanni Mootichinke Yesuusi Kiristoosi mundeenni galagalte woxxoottonke daafira, oosonke oosokki assoottonke daafira galaxxineemmohe. Tenne busha alame, cubbaataame alame, ba'ao alame giddo calluwanke aguroottonkekki daafira mulenke uurrite kaa'lattonke daafira galaxxineemmohe. Xaano tenne saate atera sayinse uyineemmo. Qaalikki togo yaanno yine coyi'neemmo wote uminke qaale ikkikki ate qaale kullammora kaa'linke. Macciishshaanonke baala addi assite maassi'rattora huucci'neemmohe Mootichinke Yesuusi Kiristoosi su'minni. Ameen. Paaster Maganu maassi'rohe baxantino roduuwa techo qummeessinke base Maganu qaali giddo noohu Nehimi maxaafa fooliishsho mitte kiiro shoolenna ontete aana ikkitawo. Alba noo assineemmonte gede Ingilizete afiinni, Amaaru afiinninna Sidaamu afiinni tenne birxicho ikkitino base nabbambe ka'ne xa'monna dawarote widira hinge ha'neemmo. Today's Bible study in the book of Ezra and Nehemiah, lesson 2, which is entitled Nehemiah, has a memory text from Nehemiah 1, 4, and 5. I will read from New King James Version. So it was when I heard these words that I sat down and wept and mourned for many days. I was fasting and praying before the God of heaven, and I said, I pray, Lord God of heaven, O great and awesome God, you who keep covenant and mercy with those who love you and observe your commandments. በአማርኛ የእግዚአብሔር ቃል ነህምያ ምዕራፍ 1 ቁጥር 4 ላይ እንዲህ ይላል። እያጠናን ያለነው መጽሐፍ እዝራና ነህምያ በሚል የ3 ወር ጥናት ሁለተኛውን ትምህርት ይሆናል። ርዕሱ ነህምያ የሚል ነው። ይህንም ቃል በሰማው ጊዜ ተቀምጬ አለቀስሁ፣ አያሌ ቀንም አዝን ነበር። በሰማይም አምላክ ፊት እጾምና እጸልይ ነበር። እንዲህም አልሁ፣ አቤቱ የሰማይ አምላክ ሆይ፣ ለሚወዱህና ትእዛዝህን ለሚያደርጉ ቃል ኪዳንንና ምሕረትን የምትጠብቅ ታላቅና የተፈራህ አምላክ ሆይ ይላል። Sidaamu afiinnino tenne la'neemmo woyite Nehimiya fooliishsho 1 4 5 aana Maganu qaali togo yaanno. Konne qaaleno macciishshummo yannara ofolle wi'lummo, lowo barrano dadillummo. Maganu albaannino gordu Magani albaannino qatumummo, huuccattono assi'rummo, togono yuummo. Gordu Magano baxxaawoheriranna hajajokki agadhitahura gondooronna maaro agaratto, bayiranna waajjinoyi Magano yinota la'neemmo. Togo yaanni huuccattosi hanafiyo tittirrayi la'neemmoha ikkeyo daafo kowiichi disaeemmo. Paaster addi addi yannara Baabiloone martu mannooti Maganu kaa'leenna baattonsara Israeeli higgiyota la'neemmona, hanni Nehemi tenne dhagge giddo, tenne taarike giddo ma baseraati noohu, hiittoo duduwono iilliyosiro woyim Nehemiwa iilliha dadillisawo duduwo lainohunni Maganu qaali yaannota haransite worattonke. እሺ፣ lamalawo diro Baabiloonaawiyante anga qafadante keeshshitu gedensaanni Israeelete ooso gobbansa higguta la'nummo. Lame hige hadhuta, umita Zerubaabelinna Iyyaasu 50,000 manna massaggayi iillishshuta, layikkita no Iziri widoonni 54,000 ikka manni harita la'nummo. Hakko manni mare Yerusaalamenniha diigaminoha huxxa huxxa jammarino, katama biddi assa mina jammarinota la'nummo. Mini wote qarru nookkiha diminiho, hige hakku mini minamaakki gede huxxu huxxamaakki gede sharrantaari wo'mite no. Hakkoye mintu wote yaate, Iziraoo hakkoye assita wote na 13 diri saihu gedensaanni Nahimi busha duduwo macciishshota la'neemmo. Nahimi nugusu mine nugusu agaata xajje shiqishawo danchawaati noohu yaate. Danchawaati noohu nugusu mine hee'raho. Nugusu sagale naita agaaha ago shiqishawo. Hakko hee're nugusaho muliha ikkino daafira albano balaxe no xa hakkii mannu dayikkino macciishshiwori hee'rate dandaanno. Duduwo macciishshikki digatino. Maati macciishshiwo duduwi wona hadhe Yerusaalamete huxxa huxxe beete maqidaseno minne leenna faqaade adhite hadhu manna Nugusu xa Arxekisisi uurrisse hakkoye jammartinoonniha looso yinonsa. Mayiraati yaannohu hakko noori laga widoonni heedhaari gashshootu aana noori likkete alee hanqite ka'ino daafiraati. Insa gunguntino daafira. Dikka Maganu mini diminamawo yite yitino daafira hanni uurrona yee galagale dabdaabbe tsaafino nugusu. Izira shoolenna lemiina sase la'e na uurrona yee soyino. Hakkuyi gedensaanni uurrona yee dabdaabbe soyinota affu wote wole huxxitaaha calla ikkikkinni huxxa uurrisa calla ikkikki balaxe huxxamino mine dagge huxxamino huxxa dagge diigge huntino wolqate dagge. Loosu uurriyo uurra calla ikkikkinni loonsoonni loosino diigamino yaate. Hakkuyi gedensaanni tenne mashalaqqe macciishsha keeshshihu Nahimi hakko hee'reenna Yerusaalametenni raakkichira hadhu manni giddo gamu manni Nahimiwa dayino. Hakkuri daggu manni giddo mittu Nahimira umisi rodoota Anaani yinanniho. Hiittooti xa gobba hiittooti loosu hiikkaino yee xa'mi wote loosu baino uurriyo uurra calla ikkikkinni loosammonkanni diigge onteyo diinu diigene koye gibbaare akkawaate gibbaare gashshu aana noori mine diigge onteyo huxxa diigge onteyo yee kulino. Hakkawi hadhu manni qarru aanaati noohu yee kuleenna lowo geeshsha dadilli. Itanna aga nafa hoogino. Lowo geeshsha dadilli. Wi'liyo yaanno lowo barra ofolle wi'lummo. Sagale nafa ditoommo qatumete hee're wi'lummo yaanno. Wi'la calla ikkikkinni wi'late saeno assiyorino Maganoho kulinota la'neemmo. Hanni talootesi hiittootero sunfe la'neemmota ikkitaana xaa geeshsha dudu baara hakkoye macciishshinohu busha duduwooti Nehimiya dadillaawo gede assiyosihu yaate. Paaster Maganu batse maassirohe baxantino macciishshaanonkenna daa''ataanonke Nehimiyiwiinni afi'neemmohu lowo rosooti noohu. Mittu wona paasterno kayisinte gede isira bushshiyosi mancho di''ikkino Nehimi. Nugusu mule hee'raho, nugusaho itaare agaare shiqishshaari giddooti. Hattono yaa nugusu ite kairo hattee sagale ittaareeti, isira mule heedhaareeti, duuchate sa'eonsareeti yinammora dandiineemmo. Nehimira kayi wodanisi noohu dihakkiicho baaluri injiyo baseraatina Maganu mine, Maganu daga mereero ikkinota la'neemmo. Techono ninke wodani xa hee'neemmohu injiyowa ikkara dandawo, busheyowa ikkara dandawo, kayinnilla wodaninke Maganu minenna Maganu ooso daganke mereero ikkara hasiisawota Nehimiwi roso afi'neemmo yaate. Afi'rino duduwino hagiirsiisaha ikkiha ikki woyite addi addi hedo worara dandaanno. Konnira xa'mama hasiissansare welo'ooti. Ane welo'oo base ikkoommoro kawe kuni dikkawo. Addi addire yaa dandiinanni. Isi kayinni diqqubbichosi wolu widira qole qasiyona Maganu widira qole wi'liyota huuccatto assi'rinota la'neemmo. Maganuno kaa'leennasi danchummate kaima ikkinota la'neemmona ninkeno techo daganke mereero Maganu mini mereero noo qarra la'neemmo woyite Maganu eltoyi ani woyyimmate kaima ikkammora dandeemmo Maganu ane horonsidhe soorro abbine Nehimiyi gede umonke shiqinshammora hasiisawota la'neemmo yaate. Paaster Mootichu Maassiroe hanni wonay hanafoottona tenne Nehemi huuccatto maa maa amaddinote? Nehemi huuccatto yinomma madani roso afi'nammora dandiineemmoro hanni haranchuyi worattonke. Umita yaate hasireemmohu Nehemi xa'miyota la'neemmo. Hiittooti gobba yee xa'miyo yaate. Koyeno hee'noommo manni Sidaami hiittooti yine xa'mineemmohu gede yaate. Hawaasi hiittooti yine xa'mineemmo wote danchare calla macciishshate hasi'neemmo, maccanke danchare macciishshitaraati hasi'neemmo. Hiittooti gobba yee xa'maa wote gobba dancha dikkitino, katamu diigamino, huxxu diigamino, hakko noo manni qarru aanaati hee'raahu yine kultusita isi wona xa'miyoti dixa'mate calla yee dixa'miyo. Mito mito wote xa'mate calla yine xa'mineemmooti. Mittoreno assineemmokkirino xa'minummo gedensaanni macciishshine sammineemmooti. Mancho keere galootto yine xa'mineenna de dikeereho qarru nooe ku'laa wote mitu mitu manni xa'mawo ikkina hakko qarra macciishshate nafa yanna diafidhino. Macciishshihu gedensaano assaari dino. Gobba hiittooti yee xa'mahuno mulla duduwoolla xa'mayinono afihu gedensaa assaari dino. Nahimiyu kayi tenne macciishshihu gedensaanni gobba hiittooti Yerusaalame hiittooti yee xa'meenna wona mashalaqqe calla macciishshoricho xa hakkiichi dango manni seekke xawise kulisi wote mittore assate hasiisaae. Mittore assate hasiisaae. Ani umi'ya. Mito mito wote wolootu maricho assituro woyyawo callaati yineemmo. Ani umi'ya asseemmo mittore kaio yaate. Giddosi itamiyo, wodanisi baalu giiramiyo Yerusaalamete ikkaare macciishshinote. Hakkuyi gedensaanni giirame sammi dino mittore assate hasiisaa anera yii. Hakkoye assate ka'a wote balaxe ma assoyya yee kai wote balaxe Magano huucceemmo yii. Balaxe Magano huucceemmo yii. Nahimi maxaafa fooliishsho 1 kiiro 5 nooha 5 kayise nooha 15 kiiro geeshsha nooha la'neemmo wote konne macciishshummo wote ofolle wi'lummo, lowo barra dadillaye ofollummo yaa. Maganu albaanni qatume ikke huuccinummo, huuccatto assinummo yaa. Togono yuummo, togono yuummo, mayyuummo yaanno? Eeggote gordu Magano, baxxaaweranna hajajokki agadhitaworira xaarokkinna maarokki agaratto, wasseemmo yoottuta qaalekki agaratto Magani, baarunna waajjamootto Magano Magani, ani teo borojjichikki ate albaanni Israeelete ooso daafira barrano hashshano huucceemmo huuccatto macciishshitara maccakki ane widira higgo, maccakki fa'nanto Magano yee huuccummo yaa. Illekkino fa'nanto. Hakkuyi gedensaanni aninna Israeelete ooso ate albaanni assinoommoha cubbonke hunnoommore baala gatona yaattonkera huucci'neemmo yaanni cubbon baala Israeeletenna isi cubbo baala Maganu albaanni kuliwota la'neemmo. Aninna anni'ya mini kuno assinoommo baddalloommo yaa. Ate aana bushare assinoommo. Borojjichikkira Musera oottota ajajo diagadhinoommo. Kunni albaanni Israeelete ooso qafadanturo, billaalituro galagalte dagganno. Galagal billaalitawona billaalitewinni qoleemmonsa yoottohu qaalu noona. Hakkoye qaalekki agari. Mayira qafadammoommo dineemmo yoottoti ikkiteyo qafadamanke billaallamanke ikkiteyote ikkiteyohu cubbinkenniiti. Billaalitinayina qafadantinayina hakkuyi gedensaanni kayi galagale qoleemmo'ne gobba'ne qoleemmo'ne yoottona hakkoye yoottoha qaalekki agarattora asseemmo yoottoha assattora huucci'reemmohe yaanni huucci'rota la'neemmo. Magano ati bayiriidiho yaanni jammarino huuccattosi. Macciishshi huuccatto'ya macciishshi yee hakkuyi gedensaanni huuccattosi macciishshi yee huucci'ranna la'neemmo. Cubbosi Maganu albaanni giggishshe kulanna mitturino gatikki kulanna maaxikki kulanna la'neemmo. Magano qaagiissanna qaalekki agari taaga toogo yoottona yoottota assi yaanna la'neemmo. Ninke mannu nafa maala uddi'noommo manni nafa qaaqqinke daye oosonke dagge anna taaga diuddane reemmo yiitto ditaaga tenne asseemmo yiitto mama nooyya xaa yoottoha qaalekki taote oosonke nafa afiinke fulino qaale agadhineemmo yaate. Maganu asseemmo yinoha assawo togo yoottona waalcho ganganne faneemmo'nena yoottona yinanni wote ee yoommo yaate. Qaalesi agarawo yaate. Hasidhino afidhinanni yootto yinanni wote likkete yoommo yaate. Konnira Nahimi Magano balaxe gotti assayi ate bayiriidiho yee jammari. Hakkuyi gedensaanni Magano qaalekki qalagale yootto qaale qaagi yee qaalesi qaagiissanna la'neemmo. Cubbosi Maganu albaanni giggishshe kulanna la'neemmo. Hakkuyi gedensaanni huucci'ranna la'neemmo. Huucci'ranna la'neemmo. Huuccattote jammariyo yaate. Na ani umi'ya xaa hiittooti mitu mitu manni loosu aana jawaata dikkino coyi'ra calla agurranni. Hattoo duduwo macciishshino mitu mitu manni mayyaanno? Huxxu hakku minamoommero danchaho yaa. Minamoommero danchaho. Ayi minawoyya? Ani maassate dandeemmo diyaanno. Hakku huxxa minate, hakkoye huxxa diigaminoha Yerusaalamete huxxa huxxate ani maricho assate dandeemmo diyaannona assinoommero danchaho. Ayi wolootu assitawo yaate. Wolootu assitawo. Kuni mayyi ani umi'ya Nehimiyi mittore asseemmo yee kae. Maganu kaa'lae ani umi'ya asseemmo yee. Hattoo manchi hattoo manchi worsaawutin ani asseemmo yee ka'no manchi. Giddosi mitte hajanni itantaa wote wodanisi itamaa wote goxicho hoogaa wote ikkaarichi no yaate. Nahimiira illesi aana Yerusaalamete katamaati leellayi no hakko biifiyo darga goxe hee'reeno. Diigamino huxxaati leellayi no. Itaawoteno hakku diigamino huxxi leellaati. Ka'aawoteno goxaawoteno hakku diigamino huxxi leellaati. Albisi kolishshira geeshsha. Hakkuyi gedensaanni mittore asseemmo. Mayinni hanafoyya? Mayinni hanafo? Hanafasira albaanni Magano huucceemmo. Ayeti hattoo mancho uurrisahu layikkita. Giddo wodanisi itamino, wodanisi giddo mitte hajayi wo'mino, hakkiichi sae Maganohono kulino, konne mancho uurrisahu ayeti? Konne mancho uurrisahu ayeti? Maganoho kulihu gedensaanni. Na xaa geeshsha ingidihi la'nummo maati? Busha duduwo macciishshi, busha duduwo macciishshihu gedensaanni qaatumetenna tsalootote huuccattotenni Maganunniwa shiqinota la'neemmo xaa geeshsha hakkooti hee'noommohu yaate. Paaster Maganu maassirohe dancha gede assiteeti Nehimi huuccatto haranste woroottonkehu. Baxantino roduuwa tenne Nehimi huuccattono duucha roso afi'neemmo yee ammaneemmo. Mitte Maganosi gotti asse kayisanna la'neemmo. Duucha woyite qarru aana umbeemmo woyite addi addi coyi tuncu yaannonke woyite qarrinke jawa ikkeenna Maganinke kayi ajeenna la'nammora dandiineemmo. Hedonkera hatto ikke leellankera dandaanno. Nehimiyi kayinni Maganisi bayirreenya gotti asse lallawaa woyite ane aana dayino qarri daganke aana dayino qarri shiimaho yii. Ati anninke kayinni ati Maganinke kayinni bayira Maganooti, baala dandaatto Maganooti. Hakko daafo atey qarranke konne sa'neemmo yitawo ammananna faarsoy wo'me huuccatto assinota la'neemmona techono ninke aye qarri giddo nafu hee'nummoha ikkiha ikkiro woy kayi dayinkeha ikkiha ikkiro Maganinke bayirreenya lallambay ammanate wo'mine hakkoye qarranke xaandammora woyim qeellammora hasiisaata Nehimiwiinni la'neemmo yaate. Paaster Maganu maassi'roe. Suffawo xa'mo'ya Nehemi coyi'ri woyim Nehemiya speaks out yaanno xiinxallonke aana noo borrona mayyaate mayyii hakkuyinni sufe hanni haransite worattonke. Mittore assate ka'neemmo wote huuccatto assa danchate. Balanxe xiwaminohu hee'raa wote, qarru iillaa wote, mitiimma doyissite amaddaa wote huuccatto assate dihasiisaahu. Maganu wolqa afi'no, hakkoye iilleyonke qarra aliidiho isi. Sammine kayi ninkewi hansayti huuccatto calla assinayi hee'ra dikkitino. Sammine soodono hashshano huuccatto calla assinayi sammine ofolla dikkino. Huuccattote ledo loosuno mittee ha'rateeti hasiisaahu. Maganu sammitine anga'ne xaaxidhine ofoltine mittiri iilla'ne wote tsaloote calla asse dino. Huuccatto calla asse sammite ki'newi hasi'nayiri huuccatto calla assate dino. Huuccatto noote umite. Huuccattote ledo kayi mitte ha'raahu looso. Nahimi huuccatto assihu gedensaanni anehu loosi'ya goofiyo. Ani assate dandeemmo huuccatto callate hedino. Assate hediyore loosate kaio yaate. Nahimi nugusaho xajje shiqishaaho yuummo. Xajje shiqishaaho yaate xa ninke anfoommo xajje hatte malawunninna ninke anfoommo xajje gedeeta dikkitino. Xaddotenna malawi loonsoonni xajje ninke anfoommo gedee xajje calla dikkitino. Agaare shiqishaaho yaate. Nugusu agaare waa hasi'riro waa, xajje hasi'riro xajje, nugusu agaarenna itaare shiqishaaho yaate. Hattoo looso loosaho xa ayi sagale qishaaho yaate dandiineemmo, ninke mishate dandiineemmo isi looso. Isi loosi minsha gedeeha ikkikkinni lowo geeshsha ammanantiyori nugusu lowo geya baxaari nugusa ammanantiyori loossaa loosooti. Nugusa shaate dandiitaa yaate qishaari. Balaxxe sagale dancha ikkitinota coomma calla ikkikkinni nugusaho heeshshosira lubbosira dancha ikkitinota wole goddaasaare giddo worroonnikkita ikkitinota lae shiqishaho nugusu albaanni ammanaminoho yaate. Hakkawote kuni manchi nugusu alba barru tuqa shiqawo manchooti yaate. Woy mittu barri giddo sase hige shiqaho yaate, soodo afoo seekkirawote, barra taawote, hashsha agawote shiqawo manchooti yaatena nugusu ledo noo xaadooshshe laate dandiinanni. Konne duduwo macciishshihu gedensaanni kayinni isihu albisi bire gedeeha dikkino. Nugusaho Bire gede itaarenna gaare haare eawote albisi lowo geeshsha kolishshirinohanna albisi bushinoha nugusu laino. Nugusu alba xiddu uddano uddi'ne de'nayi. De'nayi. Nugusu alba alba kolishshi'ne de'nayi. Xiddu uddano uddi'ne de'nayi. Nugusu alba shinqayote dadilline shiqa abbitaarino yaate. Heeshshokki aana nafa abbitaarino. Riyara dandaanno manchu mannu nugusu albaanni xiddu uddano uddire shiqiro hatto saata. Nahimi albisi bushoota lae nugusu makkootto mayiraati albikki bushinohu yee xa'miyote mayira busha hoogao nugusa ee albi'ya annuwi'ya ilantino katami gobba diigantino saanqu e'nayihu giiramino hakko noo manni qarru aanaati noohu yee nugusaho qarra kuliho yaate. Qarra kuliho. Marcho assammohera hasi'rattoyya yee xa'mita hasi'raare kuliho. Xa konne looso mare loosammora, konne huxxa mare huxxammora fajjokki uue. Huxxa huxxinanni haqqano dubbu mare murammora dubbo nugusunniha agartaarira hajajo xaafie borreessite uue yee xa'mino. Tini xa'mo shiima xa'mo dikkitino. Nugusaho sagale shiqishahu ammanaminohu nugusu mininni wossanamino barra lame barra dikkino, mitte saaminte goofa looso dikkino, mamoote higaaro afikkinni hege kuleyosi konne barra dayemmo yeena hakku barri shiima barra dikkino. Aganuyinna ontu barri woy saamintete loonsayi looso dikkino hakku looso. Nugusu harinosi. Hasi'rinore baala uyinosi. Isi ledo hadha mannano iso agartaareno isi ledo hadha mannano uyinosi yaate. Dabdaabbe afi'no nugusuwiinni iso agartaareno uyinosi. Looso kaa'lasi kaa'litaasita haqqe mudha tizaazeno uyinosi. Huuccattosi marcho abbituyya yinanni woyte huuccattosi nugusu wodani giddora e'e kunni albaanni assine egenninoonnikkiricho nugusu sagale shiqishawo mancho kageeshshi barri geeshsha hari Yerusaalamete ma qarrisiisino huxxu diigamino. Maganoho assayi no. Nahimi huuccattooti tenne baala assitayi nooti. Xa agaraasi hawinoyisi haqqa huxxa huxxa hawinoyisi feqaade uyinoyisi hakkoye adhe Nahimi Yerusaalamete huxxa huxxara hari yaate. Huuccattosi abbitino kuni. Paaster Mootichu Batse maassirohe dancha gede assite shiqishoottonke. Baxantino roduuwa Nehiminna Iziri giddo anfayiti mitte yaatto no woyim hedo no wolewa duuchawa anfayikkiti yaate. Maganuno maanno nugusuno yitawo lamunku coyidhaa woyite. Nugusuno ane aana dancha ikkitewo Magani'ya anga gede assie yitanna la'neemmo. Hakko daafo aneho hasiisawoere assie, ani worba ikkoommo daafo, ani dancha ikkoommo daafo baatooshshe'ya uyie ikkikkinni ane aana dancha ikkitewo Maganu anga gede assie yitanna la'neemmona heeshshonsara wona paasterno kayisinte gede hendoa ikkiri hendaa ikkiri Maganuyi kainohunni ikkinota la'neemmona techono Maganu ninke aana hakkoye assara dandawo. Dandawo calla ikkikki assarano baxawo. Ninke Nehimiyaoo gede umonke isira uyinummoronna qixxeessinummoro techono angasi ninke aana dancha ikkitinotanna maalalo loossaata ikkitinota la'neemmo. Su'misi maassaminoha ikko. Paaster Maganu maassirohe gumulote xa'mo'ya ikkitaahu tenne xiinxallonkera Nehemi loosisira qixxaawinota la'neemmo. Harayi hee'rei kincho kayise haqqa qase loosu widira eota ikkikkinni qixxaawo assinota la'neemmona hanni loosisira Nehemi assi qixxaawo ma labbaaro haransite worattonke. Eshi xa Nahimi hari hari wote Nami hari wote mare hakka iillita hediyo darga iilli wote hawalle keeru dayitto yee Nahimiya baalu hanqafe dihariyos. Hanqaffe hadhiyori hee'rate dandiitawo na kayinni qarru nookkiha looso diloosiyo. Nahimi maxaafa layinki fooliishsho honsenna tonne la'neemmo wote Sanbalaat yinannihu, Xoobbiya yinannihunna Geeshaam yinannihu akkawaawete hatte gashshitaari kuni Nahimi dayita hinaasuyi ka'inota la'neemmo. Nugusuwiiti dayinohu anga dabdaabbe amaxxino lowo mannisi ledo mitteenni dayino. Xa looso loosaraati dayinohu mine minaraati, huxxa minaraati. Israeele kaajjado mangiste ikkitara dihasidhaareeti kuri. Hakkii ka'nohunni hawalle keere dayitto Nehimiya yite iso dihanqaffino. Mayiraati dayinohu yite ka'utaati la'neemmo isi aana. Dandiiture baala assite hakko loosu loosamaakki gede huxxu Yerusaalamenni huxxamaakki gede assate mannano kakkayissino, wolqateno daggino, nugusano xa'mite assitinokkiri dino yaate. Kunni la'neemmohu maati? Maganu looso loonseemmo wote hashshu ballo loossella yaanni diinu hatto yaannanke diloonseemmo. Gibbaari wo'mitino, hakkoye balanxe qarru iillaanketa anfanniti looso hanafate hasiisaanke. Qarru iillaata balanxe agadhineemmo yaate. Ise Maganu looso calla ikkikkinni dancha looso loonsayote ikkiyote hakku loosi loosamaakki gede looso hakkoye uurrisate hasidhaari wo'mitino yaate. Na Nahimi mari woteno Sanbalaaxi, Xoobbiya, Geeshaami yinanniri ka'e looso uurrisate wo'naaltinota la'neemmo. Nahimi kayinni umosi loosoho qixxeessino mancho. Hakkiichino marihu gedensaanni tonaa layikki kiiro aana la'nanni wote isi ledo lowo manni mittee hariyo yaanno. Lowo manni mittee hariyo. Harummo gedensaanni Maganu wodani'ya giddo woriyota lowo mannira dikuloommo yaanno. Andenya diinisira dikuliyo koori xa dikuloommo yaanno. Maricho assammora dawummoro rahe dikuloommo yaanno. Lakkita woleho Israeelewoota ikkiteyorira calla ikkikkinni Israeelootaho nafa kahinaatetena koye qeesootaho dikuloommo yaanno. Mayiraati kula hooginohu? Nahimi egennaamu manchooti. Kuliro maassitawo yaate hashsha loosse galtakku loosu loosamaakki gede assate insano uminsa iqqide fushshidhawo uminsa hedo fushshidhawo yaate. Marayi hee're angana dikuliyo assate hasi'rinoricho. Mare diigaminoha katama laino. Zoore laino togo ikke kawano ka'ano gurano qiniiteeno baala lae hakkoye xa diigaminoha katama assinannita assine loonsanni gaara baala laihu gedensaanni Konne silxaane afidhinokki manna tara manna balaxe iso kaa'late dandiitannori gedeere calla diina ikkinokkire kaa'lita dandiita yaannore calla woshshe amme. Mannu oso'laankena mannu oso'laankena Yerusaalamete huxxa mitteen huxxinona amme. Ka'no loonso Maganu ninke ledo ikkaona. Ka'no loonso Maganu ninke ledo ikkaona yeenna hakkuyi kae mayyaanno insano danchu loosira angansa jawaachishidhu yaanno. Insano danchu loosira angansa jawaachishidhu yaanno. Nami hiittoo massagaanchooti? Wona yuummo'ne gede nabi Nahimi Maganu giddosi woriyota balaxe hara hee're baalaho dibeehino. Looso jammara geeshsha. Mayira beehiro mite mite hedo galtenke ledo nafa beeqqineemmokkiri hee'rate hasiisanno. Aye ledo nafa kaa'laankehu ledo callaati beeqqate hasiisaancho. Kaa'laankehu ledo xa tenne saate mannu gashshootu aana nafa noori hakkoye xa gobbate ikkaricho hasaabbawote hakku hasaawi balaxe fulannaati la'neemmo. Balaxe fulanna la'neemmo. Koye dunaa uduunnichi gede hiinxa afi'no uduunnichi gede cophi cophi assitayi mistire baala fushshitanna la'neemmo hasaabbure gashshootu aana noori uminsa. Nahimi hattoo mancho dikkino. Isi assare assare hedewore balaxe diinisi afiro gumulikkinni huntaraati. Gana gana gumula agurranna hanafikki looso uurrisate dandiitanno yaate. Na mara hee're assate hedewore wodanisira maaxirino. Diinisira calla ikkikkinni Yerusaalamete noo Ayihudootu qeesootira nafa dikulino. Kaa'litasira dandiitarira calla kulino yaate. Nahimi hattoo manchooti. Nahimi hiittoo manchooti? Nahimi wolootano kakkayisa egennino manchooti. Woloota dicallisi loosaahona mitteenni gaamo ikke manna kayise jawaachishe mannu ledo mittee loosaho massagaanchooti yaate. Hakku dancharicho dancha danchu marichi assaho danchu gashshaanchi assaho hattooti callisi diloosa woloota kakkayise wolootu ledo mitteenni loosaho yaate. Kaire kai assate hedewore sammi coyi'ra haraha dikkino wolootu ledo mitteenni loosaho team work hattoore jawaachishaho yaate. Nahimi huuccattono assaho huuccattote ledo loosono loosaho yaate. Huuccatto calla assayi heeraha dikkino angasi xaaxire huuccatto calla ikkikki huuccattono loosono mittee assaho yaate. Diinu yitera baala malte qolay hosaha dikkino insara malte hasiisawote calla qole loosisi aana calla hosaho yaate. Sanbalaaxiuranna Xobbiyuura yinori no fooliishsho lamenna lemote aana la'neemmote. Lamenna lemote aana la'neemmote Sanbalaaxiranna Xobbiyura yinori mayyi ki'ne mayi wolqanniiti konne assitinayihu nugusu aana kaateeti hasidhinoonnihu yite Xobbiyunna Sanbalaaxiyu dagge coyidhusi wote Gordu Magani qiniissaanke. Gordu Magani qiniissaanke. Ninke borojjisi ka'ne loonseemmo. Ki'ne kayinni Yerusaalamete qeecha dafidhinoyi. Qaagaa'nehuno dee'rawo layikkita kuni loosi loosame goofihu gedensaanni kuni loosi loosamaana Maganu kaa'laankena, Maganu qiniissaankena, ninke borojjisi ka'ne looso loonseemmona, ki'ne kayinni kuni loosi loosame goofihu gedensaanni ko katami giddo qeechu dino'ne, ki'nera qaagaa'nehu dino yaanna la'neemmo. Ki'ne kaa'litiniro kaa'la hooginiro Maganunni loosu loosamawo yaanna la'neemmona. Nahimi hattoo manchooti. Coyi'ra calla ikkikkinni loosuyi leellishawo manchooti. Addi ikkitewo egenno woloota massagate egenno afi'rino manchooti. Mistire si wodanisi giddo amada egennino manchooti. Sammi yee hiiqqammo uduunnichi gede dunayi darawo. Hasiisaasi darga calla coyi'raa manchooti. Callisi diloosaa wolootu ledo mittee loosaa manchooti. Waajjaa ikkikkinni Maganu ledo mitteenni uurrino bareeda manchooti. Ayino hexxo mursiisaasikki manchooti. Maganu ninke ledo uurrawo konne looso gundeemmo ninke yaanno manchooti yaate. Hakko manchi ledo Maganu mittee uurreenna yinoonni huxxi huxxaminotaati la'neemmohu Nahimiyu maxaafa la'neemmo. Paaster Maganu batise maassirohe dancha gedeeti techo xiinxallonke xaphi assoottonkehu. Baxantinoe macciishshaanonkenna daa''ataanonke dhagge Maganu qaali giddota la'neemmo woyite di Maganu ooso bareeddaho, eweli worbaho, ewelicho worbate yine anga ganne sa'nammora dikkino. Soro nooro hattee soro ani marose suweemmo suweemma yinammoraati. Danchurichi noorono hakkoye dancha faale harunsine Maganu hedo widiranna Maganu ayirrinyira wolootahono atoote ikkino danira hinge lophinammoraati yaate. Tenne giddo lame coye calla kayise saeemmohu Paaster Wona Nahimi woloota kakkayisino yiinota qaangeemmona kakkayisate maa horonsi'ri yitaata la'neemmo woyite Maganu assinosi danchumma, Maganu assinosi atootenna elto wolootaho kulateeti kakkayisinonsahu. Nugusu albaanni ani togoore looseemmohonka, togoorichi heeshsho'ya giddo tuncu yiie, rodii'ya daye togoo duduwo kulie. Hatte yannara dadillummo, wi'lummo, qatumummo, huucci'rummo, Maganono ane horonsidhe ikkinore assi yee umo'ya qixxeessummo. Hatte yannara Maganu nugusu widoonni togoonna togoo asse kaa'liyonke, kaa'liyoe yaanni Maganu danchumma duduwinota la'neemmona tenne macciishshitu woyite Israeelete giddo noori wodaninsa kakkainota adda kuni Maganu ledo noo coyeeti, Maganu ninkeno mitteenni ikkineenna kaa'laonkete angansa danchu coyira jawaachishinota la'neemmona Maganu assinonkere woleho farci'neemmo woyite hatte lubbo giddo abbawo badooshshi bayiraho. Hakko daafo Maganu ane togo kaa'linoe, Maganu anera tenne assinoe yaate badhe hingammora dihasiisawo yaate. Layinkitinna gumulote hedo'ya Xobbiyao Sanbalaaxiu dayi woyite didaa hee're agurre yaanniiti dayinohu. Maalalsiisawo daninni konne looso ki'ne ledo loonso, kaa'lino'ne yitawo hedo no haa're dayinota la'neemmona kayinnilla Israeelete ooso dee'ni yitinota la'neemmo. Konne looso loonseemmori ninkeeti, ki'ne qarrantinoonte yitinota la'neemmona woyite woyite kaa'lono ikkiro xiinxalline la'nammora hasiisanno. Xa woyite woyite macciishshineemmorichi shiimare hemisiisaari no. Ewelichi Maganu minira kagee woxe kaa'linay. Maganu mine kaa'la faayya coyeeti. Kayi hakko woxi mamii dayiho yitaata la'neemmo woyite shiimare huluullisaa coyi noonna mito mito kaa'looshshe Hanni keeshshona yaano hasiisaanke. Maganuyiwi dayinoho, Maganu dani dayinoho, qiniiticho doogoyi dayinoho yine ka'ne Maganu loosono halaalinta irkise jeefo ganate kaa'laahonso mereeroho coyi daniweelo ikkaa gede assaaho yine baala wela hasiissaankena Nehimiyaoo addi fixxite la'ao ille noonsare ikkiteota kowiicho la'neemmo yaate. Paaster Maganu maassirohe baxxantinoyi macciishshanonkenna daa''ataanonke tenne xiinxallonke kowiicho gumulleemmoha ikkaho. Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara Maganu woshshatto God's call የእግዚአብሔር ጥሪ yaanno birxichinni sayikki xiinxallonke assineemmoha ikkaho. Duuchu manni ane Maganu woshshewoe yaanna macciishshineemmo. Maganu woshshatto nooe yaanna macciishshineemmo. Ewelo Maganu woshshewo yinanna macciishshineemmo. Maganu woshshatto yaa mayyaate? Maganu gama manna addi woshshewo woshshatto noonso? Baalanti ammanano woshshantiyoreetinso? Konni qarqarira addi addi hedo kayinse xiinxallo assineemmoha ikkaho. Mite ikkitine tenne xiinxallo xaa geeshsha afidhinoyi ikkiro heedhiniro, umi yannara karsantine heedhinoyire heedhiniro, Itiyo Agaappe Maganu Qaali xiinxallo yitawo teessonni YouTubete aana, Facebookete aana xaa geeshsha assinoommo xiinxallo afidhinara dandiitinayi. Telegiraameteno Maganu Qaali xiinxallo yitawo teessonni afidhinayinke. Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara xaandanmo geeshsha techo huuccatto Magano galante gumulleemmoha ikkawo ane ledo galanto. Annankenna Mootichanke bayiru baxillikki, bayira maarokki, bayiru atootikkinna anni anninke aana dancha ikkiteyo angakki daafira galaxxineemmo. Nehemi maxaafi xiinxallo daafira, Izira maxaafi xiinxallo daafira, insa dirira assootto danchumma daafira techono haaro assine galaxxineemmohe, su'mikki maassamo. Annankenna Mootichanke techono daganke mereero, techono ate maassamino mini giddo diigaminori, sonna bainori, xurinori leellanno. Hattee aana Nehimi wodani ane giddo hee'reenna, roduuwi'ya giddo hee'reenna, Maganu kaa'laoe kae looseemmo yaammora kaa'lattoera huucci'reemmo. Roduuwa'ya baala kaa'li. Ate horonsi'ratto uduunnicho ikkinammohera kaa'linke. Banxeemmohe, galaxxineemmohe. Daganke addi assine albakki shiqinsheemmo, gobbanke addi assine albakki shiqinsheemmo. Baalante aana ate danchumma, ate anga millissara huucci'neemmohe. Galaxxineemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi. Ameen. Daggawo lamalara xaandammo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Maassamme. Mannu mishirono dimishironkena Maganu batise alashironkena Arenke belanke machishe kolena Guenyu ikusi ndidonke fana Mannu mishirono dimishironkena Maganu batise alashironkena Arenke belanke machishe kolena Guenyu ikusi ndidonke fana.